Ya, jika di Banjarnegara dan Bojonegoro mengalami krisis air dan suhu panas ekstrim akibat tidak turunnya hujan, di Sragen, Jawa Tengah justru terjadi hujan deras disertai angin kencang. Akibatnya kios warga dan tiang listrik milik PLN roboh. Puluhan kios milik pedagang kaki lima yang berjejer di sepanjang Jalan Raya Solo Sragen rusak akibat diterjang angin kencang. Tidak ada korban jiwa dalam insiden tersebut karena saat kejadian kios sudah tutup. Ruangannya kencang ya? Kencang. Hujannya juga deras? Hujannya? Deras. Tidak hanya merusak kios, angin kencang juga merobohkan tiang listrik milik PLN, serta menumbangkan puluhan pohon besar di pinggir jalan raya hingga mengganggu kendaraan yang melintas. Kendaraan baru bisa berjalan dengan lancar setelah petugas dari PU Bina Marga menyingkirkan pohon yang melintang di jalan raya tersebut. Sementara puluhan rumah milik warga juga mengalami kerusakan cukup parah. Atap rumah dan teras terbang di bawah angin. Petugas BPBD yang datang di lokasi kejadian langsung melakukan pendataan jumlah kerusakan. Warga serta pemilik kios berharap pemerintah segera turun tangan untuk memperbaiki kios serta rumah mereka agar mereka bisa kembali berdagang dan tinggal di rumahnya yang terkena dampak angin kencang. Dari Sragen, Jawa Tengah, Joko Piroso, Anyus melaporkan.